okei okay. Ja proosid, ma juba panin nahka enda oma, võta vett siis. Pesin ma lolli juttu ei hakka ajama nüüd. Minu ees istub siis daam, oi viss on nimelt daam, neio, naisterahvas, kaunitar, kes on siis lõpetanud Tallinnas Tartus ülikooli ja ajakirjanduse. Voilà. Mõnele tuleb see ikka, sa oled seda väga palju korrutanud, aga mõnele tuleb see ikka uuesti nagu üllatusena. Et minusugune blonduke umbes suudaks teha ülikooli lõpuni ja korralikult ikkagi, sest on ju palju näiteid minu, kes on õppinud sama eriala, kes on saanud siis natuke poole alaga kuulsaks ja siis ei olegi enam lõpetanud, aga ma teadsin, et mu ema seda mulle ei andestaks, kui ma ei lõpetaks ära siis korralikult ülikooli. Ma olen üldse olnud selline hea tüdruk, kes alati teeb seda, mida ema käsib. Et alles nüüd viimastel aastatel on tulnud selline mässulisem pool, aga jah, Tartu Ülikooli ajakirjandus ja soovitan väga nendele, kes, kellele meeldib suhelda, kellele meeldib oma nina toppida sinna, kuhu see ei peaks käima. Et ajakirjandus õpetas mulle hästi palju, õpetas analüüsima olukordi, õpetas mulle õigesti reageerima ja ma ei tea, nüüd, kui sa oled selline skandalist, intrigant, siis kas on aidanud ka intervjuudes sind ennast, sest täna võetakse sinult intervjuusi. Sa osaled erinevates saadetes, on ju igasugustes aktsioonides, et on sa andnud mingid sellised kavalad nipid kanava? Kindlasti, sest ajakirjandusel ongi ju, kui ma, näiteks ma olen ise muidugi harjunud olema intervjueerija rollis, ehk siis ma natukene juba mõtlen ette, mis ta siit võib järgmisena küsida. Seega ma olen neist nagu kogu aeg pool sammu ees ja alati on parem öelda natukene vähem kui rohkem ja ma olen võtnud teise sellise printsiibi, et ma üritan mitte rääkida teiste inimeste eest, et ma räägin ise enda eest. Ja ümmargust juttu ja laveerimisoskust õpetab kindlasti ka ajakirjandus ja kommunikatsioon. Sa ütlesid praegu, et pigem vähem kui rohkem, aga minule tundub, et alati kui sa intervjuu annad, siis seal on ikka väga rohkem. Väga palju, et seal tuleb nagu laviinina, et igas sinu intervjust ikkagi saab veel 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 nupukest veel eraldi selle pärast. Või saab kas või sellestki, kui sa lähed, noh, sa olid nagu, kus ma eile, täna ma pidin Intekalest, kui täna tulema ja õhtul teen teleka lahti ja vaatan, et seal on siis staar nümfomaan, on reklaamis on ju, täiesti vaala. Et kõik on nagu üle võlli, et ikkagi sind on nagu väga palju. Ja mulle meeldib šokeerida. Nii. Mis see ema ütleb? Ema, kes on sult üritanud kasvatada korraliku tüdrukut? Selles mõttes mu vanemad on mind just pigem kasvatanud selliseks, et sa ei pea olema hea tüdruk, sa ei pea meeldima inimestele. Selles mõttes, et kuidagi mu vanemad, kuigi nad on kommunistlikul ajal üles kasvanud, on nad ikkagi suhteliselt vabameelsed inimesed. Ja kuna mu enda ema, ma ei taha muidugi tema eest rääkida, aga ütleme nii, et ilusaid naisi saadab alati kadedus, siis ma olen alati harjunud sellega, et ma ei meeldi inimestele ja ma tekitan nendes nagu mingisugust sellist reaktsiooni. Mulle endal meeldib mõelda, et ma kuidagi näitan või olen kõik see, mida nemad ei julge olla. Ja siis ma olen selles kuidagi selle rolli, selle sotsiaalse rolli, mida ma etendan, nii omaks võtnud. Et see šokeerimine kuulub tegelikult selle hulka, et mulle meeldibki ajakirjanduses ja avalikkuses mängida mingisugust rolli ja mis sa arvad, kellelt ma seda küll õppisin? Ei tea, jah. Aga ma kogu aeg mind on kipitanud selline küsimus, et kas sa natuke liiga varasta ei teinud? Sa saad kus juures nüüd kohe 23, 24 september. Ja no, kas sa natuke liiga vara ei teinud? Sest kui mina nagu kerin oma seda atra tagasi, siis 23, mul olid hoopis mingid muud mõtted. No, maailma vallutamine, reisimine, eneseteostus, vaatlemine, nagu mingites asjades nagu süvenemine, õppimine pigem. Et see, et ma nagu tahaks 23 ja plaksti kohe kuulus, no see on ma ei oleks kõne allagi tulnud. Tähendab, noh, mida mul on rääkida nagu inimestele või mida mul on nagu anda peale
selles mõttes ma ütlengi, et ma olen alati olnud sellise suhtumisega, et kõike kiiresti ja kohe. Ma olen alati olnud üsna varaküps, mul on olnud ka alati veidi vanemad mehed minu elus. Ja ma olen ju selles mõttes 23-selt jõudnud õpetatud ülikooli, mul on oma firma, mis ei ole maailma kõige vaesem. Ma olen juba Power Hit Radio saatejuht, mul on juba nii suur vastutus, mul on alates sellest, kui ma olen 14 töötanud erinevatel ametipostidel, ma olen isegi olnud aednik kunagi. Et ma tahtsin kuidagi, oligi ma olin 14, kui mu vanemad läksid lahku ja mul anti nagu alati hästi palju vastutust. Et ma ei kasvanud vati sees, mind visati nagu kohe vette, et uppu või uju ja ma olen alati nagu pidanud hästi noorelt peale nagu ise vastutama. Samamoodi, kui ma olin 14, mu ema lubas mul käia peol ja ütleski mulle seda, et sa pead ise omad vead tegema ja ise pead vastutama selle eest, et kui palju sa jood, kus sa jood, kuidas sa koju jõuad, kuidas sa oma raha teenid, et see vastutus ongi tulnud nagu kuidagi hästi kiirelt ja kohe ja ma olengi nagu võibolla selles mõttes jõudnud natuke kiiremini areneda kui teised minu vanused, kes sa, ma ei tea, sõidavad oma vanemate autodega, saavad oma vanemate raha, mina ole vanemate raha küsinud, ma ei tea, 2 aastat. Et siis see kuidagi nagu jõudiski minuni nagu kiiremini, et ma olen alati tahtnud kõike kohe saada. Kus sul nii kiire on? Ma ei tea. Sa arvad, et su elu on lühik. Ma olen nagu närviaiga natuke. Mulle tundub ka, nagu kiire, et ma, sinuna ma isegi mõtleksin, okei, sa oled hästi palju siin saavutanud praegu. Kas sa ei ole ikkagi mõelnud, et see on iga, kus sa veel oled nii-öelda vaba? Et sa... Ma oleks põrutanud välismaale aastaid seal möllanud. No, ma arvan, et sa saaksid suures maailmas, no halloo, sinusuguse välimusega, sinusuguse karakteri ja julgusega, saaks suurepäraselt hakkama. Ma ei ole ise, ma olen püüdnud ise ennast analüüsida, aga ma pole siiani aru saanud, et miks mind ei ole kunagi tõmmanud välismaale. Võib-olla see on ikkagi seotus mu vanematega, et nende heaks kiite, nende läheduse, nendega kuidagi kontaktis olemine on mulle niivõrd oluline. Et ma ei suudaks olla, ma suudan olla iseseisev, kui ma tean, et mu vanemad on lähedal, aga ma ei suudaks olla võib-olla iseseisev, kui ma olengi täiesti kuskil võõras keskkonnas. Et nii... Arvad, et sul poeks jänes pükse siis? Tead, ma mind nagu ei tõmba kuidagi, et mulle meeldib selline nagu rahulik kodu. Ma tean, selline... mis see on tegelikult. No, sa ujud väikses... Pesa punumise soov on see. Ei, võib-olla tõesti seda ka, ma ei tea, aga see on väikses konnatiigis ujumise lihtsus. Ja et ma saan olla kõige suurem kõige kala väikses tiigis. Just. Vahet pole kas väike, ühesõnaga, et peasin ma saan olla kõige parem, kõige ilusam, kõige tähtsam, kõige targem, kõige tublim, kõige rikkam. Kõike seda, et ma ei julgegi võib-olla siis endale nagu, nii suurt väljakutset võtta, et kui ma ei tea, et ma 100% ei võida, kuna ma olen tohutult võidujanuline. See on kõud. ma hakkan kus juures, me hakkame Brigittega, proovime siin ühte stand-upi teha üsna lähiajal. Ja, ja ma ei tea, me räägime siis sellest, et meeste teemal räägime hästi palju seal. Vaata, mul läks kohe naer, naer pühiti kohe. Jah, meeste teemal räägime. No ma panin nüüd siin kirja, aga mul ei jää kõik su meeste nimed ju meeldus ja riburada pidi, mis sul siin kõik on olnud. On ju. Nii, Rando vahetus siis Ronni vastu. Rauno. Vabandust! Vabandust, Rauno. et Ronni vastu, no see ka mingi 20 aastat vanem sinust siis või? Ei ole, ma nüüd elukaaslase valikul olen võtnud ikka, ütleme nii, et üsna samasse kanti nii vanuselt kui ka välimuselt. Minu nõrkus on pikad prillidega mehed. Aga raha? Tead, rahalises mõttes hästi lihtne. Siis ma jälle ju peaks vaata konkureerima kellegagi, et kumb teenib rohkem. Mul on ju lihtne olla see, kes teenib ise rohkem. Et ma pigem olen vaadanud selliste... meeste poole, kes oskavad armastada, kes annavad mulle lähedust, aga minu praktika põhjal need mehed, kes on kuidagi teeninud palju raha ja on jõudnud elus kuskile kõrgele, nad on ju pidanud mingil määral laskma teisi inimesi üle ja need inimesed nagu selles mõttes ma ei ole näinud, et need inimesed oskaksid nagu täiesti põhjani armastada, täiesti teha ennast armastuse jaoks täiesti narriks, et mul on vaja seda. Mul... See oli põnev laks praegu, sest vanemate peestepool elukogenud naine räägib siin, et on see huvitav asi, et nad tõesti on kogenud. Vaata, nad on elus midagi, sa ei saavuta ju mitte midagi, kui sul ei ole kogemusi. Aga ma saangi ju koos temaga siis saavutada. See minu ma ei proovi siin ümber veenda. Lihtsalt ma ütlen, et vanemad mehed on väga põnevad, nagu mingi teatud eani. Siis kui sina jõuad nende ikka, siis
tuleb nad nagu ära pühkida. Aga ma olen seda ka selles mõttes proovinud ja ma alati tundsin kuidagi sellist seksismi ja tunnet, mis mulle ei meeldi. Mulle ei meeldi see, et keegi mulle ütleb, et nii on, sest mina otsustasin nii. Isegi ei teki nagu mingisugust arutelu kohta, ma ei taha muidugi nagu üle, noh, üldistada nüüd on ju. Aga siiski, et nagu selliste vanemate ja edukamate meeste pool käib kõik nende pilli järgi. See, kes maksab, see valib muusika. Mm-hmm. Nii on. Ja mulle meeldib ise muusikat valida, ma töötan raadios. Mm-hmm. No. Siis ongi kõik ei saa, et kuskilt tuleb teha nagu allahindluseid ja minu allahindlus minu mõelest on täiesti okei, mida ma teen, on see, et hetkel 25-aselt neil ei ole veel nii palju raha, aga samas neil on kuidagi, nad on... Ma räägin mõlemast peikast nagu korraga. Räägi, väga tore. Aga nüüd on ikkagi nagu, ma ei taha öelda neil, ma räägin nüüd ikkagi praegusest peikast, et ma näen nagu seda, et tal on nagu soov ja tal on tahet ja ta on hea inimene. Ja me oleme võrdsed selles suhtes. Kuidas on sinusuguse türukoga käia üldse? Ma mõtlen selle vaese Ronni peale ja siis Rauno peale ka. et kuidas on käia, sest mõttes, et kuidas nende närvikava sellele vastu peab? Te lähete kuhugi välja, te liigute isegi tänaval, te lähete poodi kasvi, teete ükskõik mida, inimesed ju teavad siin, tunnevad siin ära. Et on tekinud sellelt pinnalt ka nagu mingid nagu ebamugavastunnet. Kõige tähtsam, kui ma hakkan kutti valima, on enesekindlus. Ja võime läbi huumori näha neid kogemusi. Ja ikkagi ongi see enesekindlus, et ta teab, mis ta on väärt. Ja mina tean ka seda, mis ta on väärt. Ja lihtsalt tulebki endasse ja minusse uskuda, teine teist tuleb usaldada. Ja siis kuidagi kõik... Mulle meeldib hästi selline sitaat, mida ma kuulsin oma lemmikfilmist Kadunud tüdruk. Et kui me oleme koos, siis everyone else is background noise. Kõik teised on taustamüra. Ma ikkagi arvan, et see on meeste rahvale üsna selline närvesööv, isegi ükskõik kui tugev ja ükskõik kui enesekindel ja vapper meestaga ei oleks. Ja see teadmine, et kui ta teeb ühe vea, siis ma lähen klubisse ja ma võtan järgmise. Isegi mitte seda, kallikene, issad juba. Isegi mitte seda, ma mõtlen, et nii raske on sellise tugeva naise kõrval olla, nagu, kes, noh, keda kõik teavad, sa oled kuulsus, sa oled celebrity. Et selles mõttes, no ma ei tea, mees võib tunda mingis mõttes ikkagi aksessuaalina ennast sinu kõrval, mitte vastupidi. Aga siis see on tema isiklik probleem, millega ta peab ise tegelema. Aga nagu ma ütlesin, ma pole mitte kunagi kohanud nii enesekindlat inimest meessoost, kui on minu praegune Veika. Aha. Ja meil on selles mõttes ühisosa ka see, et me oleme mõlemad õppinud kommunikatsiooni. Me oskame mõlemad analüüsida ise ennast ja ma tundeid ja siis vastavalt reageerida. Et selles mõttes kommunikatsiooni kõrgharidus minuga käimise puhul tuleb kindlasti kaasa. Ja tal oli ju enne naine, oli ka kuulus ju. Aha. Me oot uuri välja. Aha, okei. Okay. Oota, kaua te olete koos on nüüd? Me tunneme teineteist 2 aastat, aga natuke lihtsalt pidi aega minema, kuniks me... Ega sa ei võtnud jälle kellegi teise naise peikat ära, see iljutine skandaal siin. Äkki see kord läks vastupidi. Okei. Okay. Et sa ei võtnud kellegi oma nagu ära? Ei, ma ei võtnud kellegi peikat ära. Okei. Okay. Sa ei olnud ka suhtes samal ajal, kui tema tuli ja võttis sinu ära? Ausalt vastus, paluks. Ausalt vastus, selles mõttes, et kui me kokku läksime juba, siis ma ju ikkagi läksin vallalisuse energia pealt. Ei olnud topetsuhed samal ajal, nagu hetkeks ikka oli. Aga mis see topetsuhe tähendab? Ah, natukene siit elad eelmisega veel koos, aga juba kiikad uut ja käid võibolla kohvitavas, veinitamas selle uuele. Ütleme nii, et ma võin olla suhtes, aga ma ei olnud surnud. Mul olid ka ikkagi silmad peas. Aga mida siis mehed tahavad? Ma arvan, et mehed tahavad põnevust ja ongi minu mõelest kahte tüüpi mehi, kes tahavad ebakindlaid naisi, kellega on lihtne, keda on lihtne petta ja siis need mingisugused, need minu tüübid, need, kes tahavad põnevust ja enesekindlust ja draamat ja kirge. Mm-hmm. Kui me nüüd hästi robustselt teeme nagu kaheks, et mida need mehed tahavad. Ei, muidugi need käsitusi on erinevaid. No, me oleme tihti peale rääkinud, et siin Eestis on ikkagi kuidagi nende meestega keeruline. Selles mõttes, okei, meil on väike riik, on ju, kõik teavad kõiki, kõik tunnevad kõiki. Ja kusjuures meestega on natuke kehvasti ses mõttes, et nad ei ole just seda, mida sa kogu aeg nagu siin piedestaalile tõstad, et enesekindlad ja sellised mõnusad. Ja ei olegi. Neid on hästi vähe. Ongi. Aga sinu käib nagu laks, siit, sealt, võtan siit. Kuidas sa neid murrad? Kuidas ma Ronni murtsin? Üldse mehi murrad.
Ja kuidas sa Ronni murdsid? Ja? Ma arvan, Ron on mulle öelnud, et ma ei taha muidugi jälle tema eest rääkida, aga ta on mulle öelnud, et talle meeldis minu puhul see, et tema jaoks oli harjumatu näha, et ka naised võivad nalja teha, et see ei ole ainult meeste roll nalja teha. Et talle meeldis see, et ma julgengi kuidagi avalikultki panna mehi paika ja huumorit teha, et ma olen hästi sihikindel. Et kui ma ikka midagi tahan, siis ma saan selle ja ma töötan nii kaua selle nimel, kui ma saan selle. Uh-huh. Et ta lihtsalt kuidagi nagu... See ei hirmutanud teda, et seksime kolm korda päevas. Miks sa teda hirmutama? Miks sa peaks ühtegi meest hirmutama? Eriti kellega ma koos olen. Ma ei tea. Seal on nagu kasut sees ikkagi mõlemal. Okei. Okay. Ja proosid, ma juba panin nahka enda oma. Võta vett siis. Pääsin ma lolli jutta ja kajama nüüd. No, me jõuame sinna, me oleme alles alguses. Okei, okay, aga no, meestega koha pealt on sul nagu okei. Okay. Ja räägime poliitikast natukene, sest on hästi põnev saade on tulemas. Me võime juba selle avalikustada. Söögi tegemise saade, õbelusikas, kokk, staar kokk. Kui ise olid seal no, saatejuht, tähted õbelusikas. Jah, tähted õbelusikas. Mulle meeldisid sina saatejuhina palju rohkem. Aitäh, kallis. Mulle alati meeldivad inimesed, kes oskavad pugeda. Yeah. Aga, ja sa sattusid sellise toreda kompvekiga kokku seal nagu Martin Helme. No, ma ei taha temal rohkem, talle nagu rohkem reklaami teha, sest ma EKRE vastane olen totaalne. Aga sa üks-kaks ütlesid ikkagi, noh, pidite olema tunde ühes ja, autos. Saaremalt tagasi sõites Tallinnasse. Just, ja sa enne saate algust ütlesid ikkagi, et taga oli nagu põnev. Jah, ajakirjanduslikus mõttes oli temaga põnev rääkida. See... Kui minul kellegagi arvamusi ühtib, kellega mul üldse arvamus peab ühtima, ei peagi mitte kellegagi ühtima. Mul on minu arvamus, sul on sinu arvamus. Mind huvitab teada, kuidas teine inimene mõtleb. Sellepärast ma läksin võib-olla ajakirjandust õppima. Uh-huh. Et minu eesmärk ei ole, et me jõuame mingisuguse ühise nagu arvamuseni. Vaata, ma ei ole poliitikas. Minu eesmärk ei ole see, et kõik arvaksid täpselt nii nagu mina. Ja oli väga põnev kuulata, kuidas tema lähenes väga tähtsatele probleemidele ja oli selles mõttes tore näha, et meil oli ka suures osas oli meil ka ühisosa. Näiteks me mõlemad olime nõus, et pedofiilide karistused Eestis on liiga madalad. Ja kus me veel nõustusime, minu jaoks fundamentaalselt, kui ma olen käinud ülikoolis ja ma olen näinud vaeva, et saada endale töökoht, mis mulle meeldib, ma saan head palka, miks ma peaksin mingisuguse astme järgi siis rohkem maksma. Mille eest? Nii või naa on ju 20% maksude mõttes. Ja nii või naa on ju, ma ei tea, 20% 1000 eurost või 600 eurost on ju nii kui nii juba rohkem. Uh-huh. Et me olime selles osas täiesti nõus. Uh-huh. Ja kus te lahku läksid arvamused? Lahku läksid arvamused võib-olla selles osas, et tegelikult ta isegi ei ole, ma ei tea, nagu ajakirjandus võib-olla sildistaks, et ta just kui oleks homo vihkaja. Või mingisuguste... Ta on pagulaste vihkaja, venelaste vihkaja, homode vihkaja. Aga see on natuke liiga emotsionaalne, võib-olla väljend nagu vihkaja. Ta lihtsalt läheneb kuidagi... Noh, mis on tema jaoks probleemide rõhuasetus, et ma selles mõttes ei olnudki päri, et minu arvates, kui me räägimegi Eestist üldisemalt, siis ei ole nagu mõtet keskenduda. Ma ei tea, kas see on 10%, kes on homoseksuaalsed. Nendest selles mõttes, mis me räägime nendest, et nii kaua ja nii palju ja siis... Teeme tahavad. Suured kampaaniad sellest, et minu jaoks on palju tähtsamad teemad. Tervishoid, kõrgharidus, maksud, ma ei tea, sinu juttu praegu kuulen, sobiksid suurepäraselt samamoodi poliitikas. Kas sa ei ole mõelnud selle peale? Ma olen mõelnud poliitika peale. Ja kui siis kuhu poole või tuleb täiesti uus erakond järsku? Ma ütleks seda, et ma kindlasti ei lähe poliitikasse. Praegu, 10 aasta jooksul, ilmselt mitte. Aga ma pigem leiaksin võib-olla sellise erakonna, kes kõige enam võib-olla haakub minu mingisuguse lähenemisega. Ja kes see hetkel on? No, võib-olla Reformierakond ikkagi. Et see on kõige Eestis... ilusamad mehed on see. Oh, meile toodi sööki. et nad on ainsad, kes saavad siis keskerakonna vastu. Mm-hmm. Ja lühe, aitäh. Mm-hmm. Ma alati nuusutan enne ma toitu. Nuusutan. Ma nagu mingisugune puliimik umbes, kes oma toitu nusutab. Kas sa oled taime- ja kalatoitla näite? Ei, mina söön liha. Mulle maitseb liha ja ma söön seda suurima hea meelega. Okei. Okay. Bueno. See ma julge sööma ka. Ja, ei, sina söö. Sina söö, mina räägin. Ah, väga hea. No, poliitikas me siin 10 aasta jooksul ei näe. Kuule, kes võtaks tõsiselt seda inimest, kes on annud välja veksli, et ta seksib 3 korda päevas? Mm.
võib-olla mingid sellised praegused 14 aastased, kes siis on kunagi 24. Et võib-olla nende seas mul oleks lööki. Et inimesed ju ei teagi, et ma tegelikult oskan mõelda nagu ka ja analüüsida. Ei, absoluutselt. Sina oled aga nad ei peagi keskenduma. Need mõtlesid arvamised, peasid kuulavad, peasid vaatavad ja mulle raha teenivad sellega. No okei, aga miks sa siis oled alati sellel nagu sellel, mulle tundub, et sa oled nagu lihtsamal poolel, et ongi, et see seksi teema, siis sa limpsid jäätis seksikalt televiisorist, siis sa hot lips on ja hot lips, siis sa räägid nagu meeste teemal hästi avameelselt ja samas sa oled nagu tark inimene, et ma mõtlen, et kaua sa nagu vead nende teemadega välja, sellepärast, et no praegu on nagu see efekt on veel olemas, nagu sa oled alles 23, et kaua sa nagu sellega vead välja, et noh, et no võib-olla aastat 5, aga mis siis edasi, kes siin pärast enam tõsiselt võtab, kui sa oled enne selliseid välja annud. See on mu enda jaoks ka kuidagi põnev teema, aga samas on mõte, kui ma hakkan tõmblema ja mu eraldi nagu kuidagi eesmärk on, et ma nüüd tahan relevantsena püsida, siis sealt ei tule nagu head nahka. Selles mõttes on tore näha, et kui oligi aasta aega tagasi, oli seksin 3 korda päevas Brigitte, siis tegelikult jah, ühest küljest on nüüd ka hot lips, aga teisest küljest ma olen kahes filmis, mis on tulemas, Kiirtee võrgusse, Klassikokku tuleb 3. Mul on erinevad telesaated, kus mulle usaldatakse nagu erinevaid ülesande. Ma saan näidata ennast hoopis teise külje alt, et kuidagi mul on hea meel, et inimesed, kellega ma olen koostööd teinud, kuidagi usaldavad mind ja näevad kaugemale nendest jaburatest vekslitest, mis ongi siis tähelepanu tõmbamiseks. Aga miks need jabureid on vaja siis üldse? Küsib mina teine hull. Ma ei tea, naljakas on. Pulli peab saa, mulle meeldib kuidagi elada niimoodi, et nii põnev on, et mis nad huvitav nüüd ütlevad. Et see ongi nagu võib-olla ka ise enda proovile panemine, et kas ma suudan selle negatiivse tähelepanuga toime tulla, et kui ma ei suuda, siis mul ei ole üldse mõtet ronida kuskile filmi või mul ei ole mõtet ronida kuskile mingit intervjuud tegema, et ma pean, mulle meeldib ennast panna sellistesse olukordadesse ja ma ei saa aru, mis on selles negatiivsed, kui ma ütlen, et ma seksin 3 korda päevas. Oli eelmisel septembril kampaania, et septembris ei joo. Nii, mina tahtsin alustada Eesti inimeste tervislikumaks muutmist just sellest, et seksime kui rohkem. Ja, et seksime kõik korra päevas. Leiame selle aja vähemalt korra päevas. See on küll mõistlik. No, aga ma ei tea, kui see 3 sinna tuli. No, siis küsis mul vist keegi. Siis ma ütlesin, et ma seksin tegelikult 7-8 korda päevas isegi, aga kuidagi jäi see 3 kumama. Et mis siin nagu siis halba on? Ma kasutan kaitsevahendeid, on ju. Mis siin nagu negatiivsed on? Kas ma peaks nagu... Ma ei tea, ka minu mõelest on see halvem, kui inimesed, ma ei tea, oma pingete leevendamiseks teevad mingid narkootikume. Ja see on selles mõttes minu jaoks, kui üldse mõni asi on solvav, millest ma aru ei saa, on see, et kuidas saavad vanemad öelda mulle kirjutada vanaemad ja vanaisad ja emad isad, et ma olen nende lastele umbes halb eeskuju. Miks? Sa rikud nad ära. Ma olen teeninud oma raha ise, ma olen käinud ülikoolis, ma olen iseseisev, ma hoolin teistest inimestest, ma ei ütle halvasti. Ma ei ole paha inimene, ma tegelen hea tegevusega ja ma teen nalja. Seksi 3 korda päevas, no kus see halb eeskuju siis on? Ma ei saa sellest aru. Mul oleks au, kui mul oleks selline tütar, nagu ma ise olen. Okei. Kuidas sind on rünnatud? Mis on nagu kõige drastilisemad sellised ründaktsioonid olnud? Selles mõttes, et kõik kuidagi minu puhul eeldavad, et just kui nagu kuulsusega tuli see, et tulevad inimesed halvasti ütlema. Ma olen sellega üles kasvanud. Ma olin esimeses klassis, öeldi, et minu juuksed on potihari. Näiteks. Nüüd vaatad kohe, kas on potihari või? Ei, okei. Siis on öeldud mulle, et ma olen paks, on ju. Sa olid trullakas, küll sul on Facebooki selle... Ma meelega hoian seda alles ja selleks, et endale meelde tuletada, kes ma olen. Ja ma imestasin selles mõttes, et mõtlesin, et vau, kus on enesekindlus. Siukene paksu pardi vilt on, mingi vaadake. Lõge sisse. Et lihtsalt nagu minest ära, tubli tüdruk, ma mõtlesin, et vau, teised panevad ju kõige maailma ilusamaid vilt, kõige fantastiline. Ja mina olen sõge robust. Ja sa oled täieliku. Noh, kui mulle keegi näiteks, ma ei tunneks sind ära loomulikult. See on, kes see trullakas seal on, eks? Mitte halvas, see ilus, armas, paks laps. Ja siis, mis on üleüldiselt nagu vaimselt, on ju alati see eeldus, et kui mul on blond pea, siis ma olen rumal. Loll on ju ja ainult meeste raha peal väljas. Kas sa tahad öelda, et sul on, sa oled naturaalne blond või? Loomulikult.
see on minule uus . Nii . mis see must juur paistab välja , kas ei tähenda , et ma loomulik blond ei ole ? okei , kas sul on , kas on , mis , kui me lähme kohe etappide kaupa , et kui mul tekib vahepeal nagu mingi sutsakas on ju , et siis , aga mis sul veel on nagu , mis küüned , ripsmed , no ripsmeid sa täna ei pannud . ma täna ei pannud ja ma tahtsin näidata ennast täna korraliku hea tüdruku . sul on tagasihoidlik suu , väga tagasihoidlik meik , sa oled ilusam kui kunagi varem , et noh , mida vähem sus on tegelikult seda võltsi , seda kaunim sa oled , et on sul veel midagi nagu okei , blond . Less is more . Selles mõttes võtab nagu hästi kokku , et ma ei ole eriti stiilne inimene , et ma ei oska ennast panna lahedalt riidesse , ma hakkan jälle pugema , aga umbes nagu sina , et on mingid narmad ja siis mingid ehted , ma ei oska , ma lihtsalt sellepärast lähen nagu noh , vähem on rohkem suhtumisega , et siis ma nagu ei pane väga pange . siin on tõepoolest vähem on rohkem nagu selline ja, tagi . tagi , sall , kleit , briljandid , lihtne , sellega ma ei saa nagu eksida . et mul seda nagu mingit stiilisoont väga ei ole , et mul ema naerab ka , et kui ma käin muidu väljas , siis ma käin retuusidega meikimata . ja siit on päragi siin . jah , ma ei käigi , kui siin ma sõidan autoga kuskile vanemate juurde või Peika juurde ja siis ma selline olengi . mul ongi kaks stiili , kas maailma printsess või kerjus . Okei , me jääme siia nüüd selle koha peale , et inimesed on kurjad ja õelad ja sa isegi naudid seda natukene võib-olla , et siin natukene nagu näritakse ja siit tükikesi rebitakse , et sa saad võib-olla sellest rahulduse isegi . mul on kaks valikut , kuidas reageerida , kas ma nutan ja lähen süüdistan ennast ja vihkan ennast ja olen edaspidi vait ja ei tee mitte midagi ja ei meeldi ikka mitte kellelegi ega ka iseendale või siis reaktsioon number kaks . ma meeldin iseendale ja nendele inimestele , kes sobivadki minuga kokku ja ma valin kindlasti selle teise . ja mulle meeldibki neid natuke närvi ajada , sest et kuidagi see on lahe näha , et nad on õnnetud inimesed , aga mina olen õnnelik ja mul on naljakas ja ma olengi piisavalt egoistlik , et mind huvitabki see , et mul on hea ja naljakas . mina ei pea vastutama kellegi teiste emotsioonide eest . mul oli eelmine nädal oli imeline intervjuu Kerli Sarvega , kes nüüd on Marko Atso siis praegune kihlatu ja läheb selgeltnägijate tuleproovi ka , söön natukene ja mul oli tõesti imeline intervjuu , noh harva kui keegi inimene suudab minusse sisendada sellist nagu jõudu ja sellist nagu no annab mulle energiat , et tal oli nii palju häid nagu ütelusi ja üks oli kindlasti see nende inimeste kohta , et kes siis nii-öelda kritiseerivad teisi ja üldse kõik on elus halvasti , siis ta ütles , et ta ei võta kunagi mitte ühtegi inimest hammaste vahele , ta alati mõtleb niimoodi , et seda ei tohi teha , et sa pead 10 sekundiks suutma ennast panna selle teise inimese nahka ja siis alles mõtlema , kas sa saaksid hakkama ja kas sul on üldse õigus tema kohta midagi öelda , kas halvasti või hästi , vahet ei ole , on ju , et sa ei tea teise inimese sisse mitte kunagi , et ära hakka kunagi hinnanguid jagama ja andma talle halvasti ütlema , sellepärast sa ju ei tea tema background'i . aga absoluutselt . ja sa ei ole tema sulgedes nagu elanud , on ju , et las ta loob , las ta olla . lihtne lähenemine on ju kohe , kui keegi mõtleb teistmoodi kui mina , siis seda inimest maha teha ja selle inimese kohta halvasti öelda , kui võtta ette see eneseanalüüsi protsess , et ma pigem teen nüüd ennast paremaks . aga ma ikkagi ei soovi nendel inimestel halba ja ma ei vihka neid ja ma olen täiesti nõus Kerli ütlusega , et tuleb olla empaatiavõimeline , heasoovlik ja heatahtlik ja siis maailm annab sulle nii palju juurde . ta ütles , et 2 nädalat proovi ainult naerata siis nagu ma vähe naeraks , nagu sa vähe naeraks , kogu aeg naeratud on ju , et tõesti , et see nagu mõjub , kuigi ma lähen ka vahel närvi , et noh , vaieldamatult ma olen ju inimene . aga jah , aga ikkagi inimesed arvavad , et see on ebaõiglane , et sa oled nagu , sa oled ilus , tead , mis on inimeste kõige suurem argument , aga sul on ju lihtne , sa oled ju nii ilus . ja siis ma psühholoogina ma saan ju täiesti aru , okei , need inimesed mõtlevad iseendast , et nad on koledad . ja ma ei kujutaks seda nagu jällegi ette , et kuidas ma saaksin , ükskõik milline ma ka välja ei näeks , lühike , paks , pikk , ma ei tea , et kuidas ma mõtlen endast , et ma olen kole . noh , mul on ju ka õudseid päevi , kui ma näen välja nagu krants , tõesti , ma kuradi tulen , ma ei tea , voodist välja või kuskil olen teinud midagi . et ei ole ju kõik päevad vennad , aga samas ma ei ole kunagi mõelnud , et ma olen nagu kole .
noh , jälle öeldakse , mis ta viga rääkida on ju , ta on kogu aeg , ei ole , see ei ole päris see , et see on nagu , see näitab seda , kui paljud inimesed tegelikult arvavad , et nad ei ole mitte midagi väärt nagu või suhtumine iseendasse , mis see on nii kurb ja ma mõtlen alati , kust see tuleb ja ma olen veendunud , et alati tuleb kõik selles mõttes kodust , et mul on tohutult vedanud , et mul ongi kuidagi selline kasvukeskkond olnud , kus mulle on , kus ei olegi samas nagu ilu olnud kõige tähtsam , et ma olen alati nagu osanud ennast väärtustada ja tegelikult ilus olemine füüsiliselt , see ei ole keeruline , leia õige juuksetoon , leia õiged meigitooted , ma ei tea , vali silmavärvid , mis sul silma mingisuguse iirisega kokku lähevad , on ju , see ei ole keeruline . Aga nagu, iluekspert räägib . Iluhoolik , see ei ole ju midagi keerulist , ma ei tea , tee natuke pruunimaks ennast , õiged riided selga ja läheb . No aga sa oled ka pisut nagu ebakindel olnud , sest ma mäletan aasta tagasi , sa olid palju trullakam , nüüd see järsku plaks . Eelmine kord ma nägin blogi auhindadel , sa olid väga palju , sa olid 8 kilo , 10 kilo alla võtnud , mis sul juhtus nagu siis ? Ei olnud nii palju , aga . No väga palju ikka , ma võtsin sult nagu korraks nagu ümber kinnustasin , see on nagu sihukene . Mis sul juhtus nüüd siis ? Tuli nagu selline vaim peale , et kuidagi vaata , ma olen nüüd nagu palju saavutanud , on ju , ma olen tööl heas kohas , mul on oma haridused käes , et nüüd on siis võib-olla nagu mõtlesingi , et aeg on tegeleda oma kehaga , et enne ma olin nagu , et ah suva , milline ma olen , et ega ükski mees pole mind rohkem või vähem armastanud minu keha pärast , et ma tahtsingi kuidagi kõlab jälle juustuselt , et ma tahtsin jälle ikka , et mul oleks kvaliteetne kütus kehas , aga nagu ma mõtlen seda päriselt ka , et ma tahtsin , et mul on kõht täis , et mulle meeldib endale väljakutsed esitada , see oli lihtsalt sobiv väljakutse , millega ma sain hakkama ja mind aitas Erik Orgu , kellega ju sina oled . mina ei ole mehkeldanud temaga , kas ta ei rääkinud sulle , mis eksperimenti me tegime ? sa ise rääkisid mulle seda vaatust tagasi . me tegime ju eksperimenti , kuidas on . sa näed fotograafi , kuidas tehakse paparazzo pilti nagu päriselt , nagu välismaal tehakse . oligi selline naljakas . kahju , et tal närvid rohkem vastu ei pidanud , sest mingi hetk ta pidi ise ütlema , et jaa , et see oli nali nagu mina oleks nagu . minu jaoks on see tegelikult sulle või täpselt samamoodi nagu . aga see näitabki Eesti meeste sellist . Et ma ütleks kohe julgelt ja ausalt , jah , ma suudasin Anu Saagima , aga tal olid nii pehmed huuled , mitte et oi , ma ei tea . ei , see ei olnud ikka päriselt . kommunismi aja suhtumine , et jumala eest keegi ei tohi nagu välja paista , et oleme kõik hall mass ja ärme mitte keegi millegagi kuidagi silma paista . ei , see on ikkagi see , et ma tahtsingi sinna ka jõuda , et üks asi on see , kui su elukaaslane näiteks on selline fine on ju sinu suhtes , et kõik on nagu toimib , kõik on hästi , aga tead sa , kui palju tuleb ju pagasit või lasti kaasa selle inimesega , tal on ju tuttavad ja sõbrad , no tal on ka perekond . vanemad . just ja Erik Orgu puhul näiteks , ma toon praegu sellise näite onju , et ma täiesti kujutan ette , et tal tuli kari sõpru , kes ütles , et no nalja teed , et noh , teed omal margi täis , et loll oled . aga siis on selles mõttes sorry , aga ma ütlen nüüd karmis , siis on sitad sõbrad , minu sõbrad on näiteks sellised , et ükskõik , mida ma olen välja öelnud , mul on üks parim sõbranna 16-aastaselt , kes toetab mind absoluutselt kõiges . ükskõik , mida sa ka ei teeks . ükskõik , mida ma ka ei teeks , ta toetab mind . on lojaalne sulle siis . sa pead ise tegema ka omad vead . mis õigusega tuleb keegi hindama minu elu , kui ta ei tea selles mõttes 100%, kust mina tulen , miks ma niimoodi käitun , millised on need täpsed asjaolud . et ma ei , mul on olnud hästi hinnangulisi sõpru , tead , nad ei ole enam mu sõbrad . mul ei ole vaja seda , mul on vaja mitte kedagi , kes kogu aeg kahe käega kaasa jaatab , aga keegi , kes kuidagi nagu annab mulle võimaluse ka eksida . et keegi , kes ei tule , ma ei tea , nagu mölisema , ma ei viitsi tegeleda sellega . kui sinul on minuga probleem , siis see on sinu probleem . mina ei ütle kellelegi halvasti , ma ei ütle , tead , kui mul sõbrannad tülitsevad ka oma peikadega , siis ma ei ole nagu mingi , et issand jumal , ta on ikka nii nõme , mis ta ikka teeb ja mine ikka lahku . ma ei viitsi olla selline , ma ütlen , et ma tahan , et sa oleksid õnnelik , kas sa oled õnnelik ? Põmm , sellest piisab , kas see on see suhe , mida sa oma unistuste maailmas ette kujutasid , kas see vastab sinu soovidele , kas ta nagu haakub sinu vajadustega ? Need on need küsimused , mida küsida , mitte et sa juba arvad kellegi teise eest midagi ära , ma ei viitsi arvata kellegi teise eest ära , ma arvan nagu enda asjadest . okei , no tuleme siia , et meestega tulevad ju nende vanemad ka kaasa ja need ju võivad öelda oma kallile või sa munakesele , et issand , kuidas sa sellise hullu naisega koos oled . nüüd tabasid küll valusat kohta , ütleme nii . jah , no ma nägin , ma mingit võnksatust nägin juba enne . sa oled hea kehakeele lugeja siis . et ei ole , ma ei
taha laskuda teemasse, kus ma ei saa anda teisel osapoolel võimalust rääkida. See on kui ajakirjanduslik, ma miljon kordast kuulnud. Ja teisest küljest kõik lahenes ju väga hästi. Ma olen nüüd uues suhtes, ma olen õnnelik. Ma olin enne ka õnnelik, aga tead, kui lihtsalt ma ei meeldi nii tähtsale osakaalule nagu perekonnale, siis ongi kaks valikut, kas ma siis nagu võitlen ikka oma peikaga koos. See on nagu isenesest võimalik, aga tead, siis ei saa võidelda, kui sa oled ainus, kes võitleb. Ja siis tuleb langetada otsuseid, mitte nutta, et kuidas sa teeb mulle nii, aga lihtsalt langetada otsus, liikuda edasi. Ja nii ma tegingi. See on kurb. Ma ei tea, kõik lahenes nagu selles mõttes ju minu jaoks hästi. Ma tegin valiku ise enda soove arvestades. Ja ma ei lähe kunagi tüliga niimoodi, et ma ei tea, umbes enam ei räägi ja blokin Facebookis ära, et milleks. Meil oli nagu tore, aga nüüd mul on uues kohas tore. Kas sa ei ole natukene see tüüp ka, kes nüüd näitab, et näe, vaata, millest sa nüüd ilma jäid oma eksi suhtes? Kõik, mis puudutab näitamist, on juba vale. Et kui ma lähen nüüd eesmärgiga midagi näidata kellelegi, siis ma olen juba kaotanud. Ja ma võib-olla tõesti kõlan, nagu ma oleks väga palju lugenud mingi psühholoogilise raamatud, et ma elan mingite printsiipide järgi ja see kõik oleks just kui nagu fake, siis tegelikult ei ole. Ma päriselt mõtlen seda, mida ma välja ütlen. Kas sa oled kunagi üldse südamevalu tunnud? Muidugi olen. Ma olen ju ka kasvanud ja need samad olukorrad, kust ma olengi nagu haiget saanud, siis ma olen õppinud nendest. Aga need olukorrad ei ole nüüd nii valgusaastate kaugusel, kui ma olengi haiget saanud. Aga enamjaolt, millest inimesed üldse saavad haiget, on see, et sa tahad, et keegi teine käituks nii, nagu sulle meeldib. Sa ei aksepteeri seda inimest sellisena, nagu ta on. Ja see on absoluutselt inimlik. Ja ei maksa segamini ajada inglise keeles sexual attraction, mis ta on siis seksuaalne meeldimine ja nagu reaalne sobivus, et teil ongi ühised eesmärgid. Ja siis hakkab peale mingisugune üksteise kammitsemine ja üksteise muutmine ja öösel kell 7 helistamine. Kus sa oled? Kui sa tahad, kui su mees tahab hommikul kella 7 väljas olla, siis vasta olgu. Leia siis keegi, kes tahab sinuga koos, ma ei tea, pleedi all sossutada. No aga kuidas sellisest, see on nii noor inimene ja just sellises eas on just neid kokkulahkuminekuid ja need kuidagi need, see armastus on nii dramaatiline, mulle tundub selles eas. No meenutades nagu ennastki, et see kõik on nii dramaatiline. Et ja nii tihti küsitakse seda, et kui üldse suhte teemadele nagu lähened, et teised küsivad, et kuidas sa saad sellest valust üle? Kui sind on jäetud või sul läheb suhe läheb lõhki. Mm-hmm. Tegelikult inimene on väga meeldinud, et kuidas sellest mm-hmm. üle saada, et üks läheb, kolib üldse ära mõneks saaks välismale, sina jätvast ei lähe sinna. Yes. Teine ma ei tea, kuidas selle uue lehekülje pöörab. No mida sina teed näiteks? See on, ma arvan, kombinatsioon sellest, et vanast saab üle ainult uuega. See on nagu üks kombi, maksin kombinee, ütleme nüüd. Et, ja ootras ma mõtlen. Kuidas saada üle? No, tead, kas see on tõesti suhtes hüppamine? Tead, siis? Enne kui nagu läheb mingiks ülesaamiseks, olen ma võtnud endale sellise kuidagi lähenemise, et ükskõik kui täiesti narriks ja lolliks ma ennast teen, kui palju mu sõbrannad ütlevad mulle umbes, et kas sa ikka oled õnnelik või mida sa teed, siis ma proovin nii kaua viimase veretilgani, kuni ma saan 100% väita. Ma andsin endast 100% kõik ja ma hetkel ma ei suuda enam ja ma ei jaksa enam. Ja jällegi üks mu lemmik inglisekeelne tsitaat, if two people are meant to be together, they will always find their way back. Aga hetkel ma ei suuda enam ja ma ei jaksa enam. Ja õnneks mul on praegu viimastel aastatel olnudki selles mõttes lihtne, et ma keskendun enda karjäärile ja keskendun kuidagi nagu ise enda asjadele. Et mehed ei ole ikkagi see, mille ümber sinu elu keerleb. Kuidagi jääb teissugune mulje. Kuna ma olen nii energiline, ma suudan nagu teha kõike, ma suudan teha tööd ja ma suudan nagu olla heas suhtes ka. Ja ma olen selles mõttes esimest korda praeguses suhtes, kus ma olen ise õnnelik ja ma olen palju parem kaasne. Sa räägid, nagu sa oleksid esimest korda õnnelik suhtes. Ei, no ma olin, see kipub ununema ju ka 2 aastat tagasi. Et alati see viimane suhe on kõige parem siis nagu. Palju sul on üldse suhteid olnud, tundub nagu trrrr. Kas sul see ron oli juba siis, kui sa jahmerdasid, siin tuli suur uudis ju, et sa oled Nubluga seal, ma tea, suudlesid seal, ma ei tea, kus ja kõik ja umbes pea. Ja see oli sarnane, mis sul oli Eerik Korguga, et Nublu teemal, tead Mariah Carey'l on see ping-pongi reket, kus ta on peal kirjas I don't know him. Ma tahaks Nublu kohta, kui keegi küsib Nublu kohta, ma tahaks kohe niimoodi teha
I don't know him. Okay. Reaalselt meie kokkupuude oli üks suudlus Pärnus. Me ei seksinud. Ei olnud mingit teemat, et ma ei tea mingisugune, ma ei tea, mis kord idiootse vastuse ma andsin seal purjus peaga Delfile, et tal on mingisugused suhte, ma ei tea, mis ma ütlesin, commitment issues. See oli nii õudne, mina mõtlesin, et see on üks vale samm, mis sa oled teinud. See oligi vale samm. Miks sa andsid selle? See oleks pidanud üldse see kommentaar. Aga nad oskad, tead mis, ma olin natuke joonud ja ma ei olnud, kus ma ütlen, inglise keeles, muidu mul on my guard is up, kui ma sinuga praegu räägin. Aga ma olin veits joonud ja nad oskasid nende suunatud küsimustega mind ümber sõrme keerata ja manipuleerida. Ajakirjanik esineb sellise küsimuse tavaliselt, millele ta tegelikult on juba mõttes vastuse andnud. Oma vastuse juba andnud, jah, täpselt. Et, see on see. Ma muidugi hakkasin vastutust panema kirjalikki teisele, ma olin ise loll. Aga samas jällegi, siis ma helistasin ka parima sõbrannale, et issand, mida ma ütlesin, ta ütles mulle ka vastu. Ei nagu keegi oleks ma olnud kolm valikuvarianti, et mida sa ütlesid, ma poleks siialgi arvanud, et sa ütled nagu seda. Ja siis, aga samast ütles mulle, et sa oled ka mitu korda varem olnud, et issand jumal, mida ma ütlesin selle samas eksin kolm korda päevas olukorra kohta. Et ütles, et aga sa tuled alati kõigest nii stiilselt ja graatsiliselt välja ja sa kuidagi pöörad selle nagu enda kasuks. Mm-hmm. Et vähemalt ma julgen avalikult tunnistada Eesti rahvale, vabandust, ma olin loll, ma saan sellest aru, liigume nüüd edasi. Aga kas võiks vigadest õppida ka? No ma püüan vigadest õppida. No praegu ma ju, praegu ma ju ka ei räägi siin kellegi hinge elust, vaid ma räägin ise endast. Siiamaani on väga smooth olnud kõik, väga selline intelligentne vestlus on vaja. Ja alati, kui ei oska midagi vastata, pane alati midagi suhu. No. See on ka hea nipp. Nagu. Saaks ka hirmsasti süüa, kui ei saa. No, sinu puhul oli hämmastav see, et ma hakkan ikkagi kodutööd tegema siis, kui ma mõnen staariga kokku saan. Ja siis... Eeltöö on väga tähtis ajakirjaniku puhul. Ja siis oligi nii tore ja sain kolm rida. Ja siis ma hakkasingi mõtlema, et sa oled nagu nii palju esil ja sa oled kogu aeg sust räägitakse, aga kus sust nagu päriselt hakata midagi otsima, siis nagu ei saagi, noh, see kõik see need naljanupud, eks ole, noh, miljon naljanupu sinu kohta, see on üks asi, noh. Aga tahaks nagu, et, noh, et, nagu, et kas sa oled ühte normaalset intervjuud ka oled andnud? Peale arvatud see, mis praegu toimub. Kas sa oled andnud sellist rahulikult? Ma arvan, et olen, aga kui sa googeldad, siis need ei tulegi sellepärast just välja, et neid... Teisi on klikitud neid, nii palju rohkem. On klikitud nii palju, et ta viskab, lihtsalt see otsingu mootor viskab üles need. Okei. Okay. Aga tuleb sulle meelde mõni selline normaalne, rahulik selline... No, ma vaevalt, et sa nüüd LP-le ja siis postimehele intervjuud on palutud arterisse anda, aga ikkagi, kas sul on nagu mingi selline, et sa oled tunnud, noh, et nüüd ma olin nagu... Ma olin normaalne inimene, ma rääksin täiesti asjast. Aga ma ei olegi võibolla normaalne inimene. Mulle meeldibki olla selline natuke kohati ebanormaalne. Aga sa ei tahaks inimesi natuke segadusse ma ei taha olla, ma ei taha nüüd minna, et ma nüüd lähen mängin rolli, et täna ma olen tõsine tüdruk, kes räägib tõsistest asjadest. Ma vastan täpselt nii, nagu küsitakse. Kui keegi küsib mu käest mingisuguse teatud küsimuse, kus ma saangi anda mingi lolli vastuse, siis ma teen seda. Mm-hmm. Ma tahan, et mul enda naljakud on. Lollid vastused tulevad alati siis, kui ajakirjanik esitab tegelikult lolli küsimus. Päriselt ka. Mina vastan kõige lolli. Ma valetan. Naturaalselt valetan. Ja minu mõttes see on nagu kõige parem nipp sellepärast, et noh, ma lähen nagu nii närvi, et ma nagu viimasel ajal isegi ma olen nii ülbeks läinud, et olen öelnud, et ma ei viitsi nii lollile küsimusele isegi mitte vastata. Mm-hmm. Ja mul on nii kahju, et nad ei trüki seda ära, sest ajakirjanik ongi esitanud lolli küsimuse. Ma olen sellele vastanud, et ma ei viitsi sellisele lollusele vastata ja seda ei, mitte keegi kuskil ära ei trüki. Ajakirjandusel on ette heita minu puhul, mina kui ma heidan midagi ajakirjandusel ette, ongi see, et küsitakse samu küsimusi ja pinnapealsed küsimusi ja siis ma ei viitsigi. Mida sa täna hommikul sõid, kallike? Mis värvi aluspesu sul on? Jaa, või et kes sinu tänase kleidi tegi? Aha. Kui palju sa maksis? Nagu okei, okay. Või miks sul täna peikad kaasas ei ole? No miks ma pean teda siia tirima siia, et olla temaga siin koos mängida mingisugust rolli? Ma ei viitsi, ma tahan üksi täis juu ennast. Nii rikkis ongi. Ja sa tavaliselt nii vastad. Okei, okay, nagu oletame nüüd, et 23 plus 10, 33, ei, see on ka nagu väga noor. Kui suures minu möll hakkas pihta, siis... Sa oled 30? Ei, ma olin 34. Mul ema on sama rääkinud.
ja siis kohta. Läks möll lahti nagu päris elu. Vaat sellepärast ma küsin kogu aeg, et kas 23 ei ole liiga vara. Et ma nagu tegin selle muu asja kõik ära, nagu tša-tša-tša, olin nagu erinevates suhetes abieludes kõik see normaalne pool. Ma tahaks ka juba esimese abieluga maha saada. Tahad, jah? Ja. Aga mitu korda sa kavatsed abieluda? Kohe õhtul estab suvi. Ja võite, Susanne, mind kavatseb abieluda 5 korda vähemalt. Ma just mõtlen seda, et... Kui ma nüüd vaatan reaalseid fakte, siis ju 50% vähemalt Ameerika, ma ei tea, abieludest lõpeb lahutusega. Absoluutli. Noh, siis ma arvan, et see on okei, kui ma olen 2-3 korda abielus. Mm. Et see ei ole sellepärast ebaõnnestunud armastus või ebaõnnestunud suhe. Ei, sa oled lits. Mina olen ülbe lits, ma tean. Ma olen pigem ülbe lits kui odav kuivik. Selle võid pealkirjast panna, kui tahad. See on nii pealkiri. Ja raudselt läheb tegelikult nii, et ma olen üks... Kord abielus ja siis 50 aastat. Aga ma olen valmistunud selleks, et see on okei, kui ma olen 3 korda abielus. Aha. Ei palju Elisabeth Taylor oli 4 korda või? Ei, ja ta oma abielus ühe mehega ju mitu korda ju. Uuesti ja uuesti. Ta ka siin närvi aige. Ei, aga need on inimesed, kes on meant to be together, vaata. Sa ei saa teisest lahti ka, aga samas. Lõpuks see mees ütles talle lihtsalt, et ta enam ei suuda. Ma ei mäleta, et nüüd oli 5 abielu juba minekul. Ja siis ta ütles, et ta enam ei suuda ja võttis nii öelda normaalse naise. Tead, mulle selles mõttes selline lähenemine ei meeldi, et kui sa ikkagi juba korra lahti lased, siis on nagu kõik on juba... Siis see supp on ikkagi üles soojendatud selline mikrolaine ahju maitsega. Et võidelda tuleb ikkagi koos. Ja kui me oleme ma nagu võitlused ära võidelnud ja lahku läinud, siis ikkagi nii võiks nagu jääda. Samas ma ei tea, vaata, ma ei ole selles olukorras niimoodi olnud, et ma päriselt läheks siis kokku tagasi. Et ma olen nagu siiani lahku jäänud, kui ma olen tunnistanud, nagu ma ütlesin sulle paar minuti tagasi, et ma olen nüüd kõike proovinud, ma enam ei jaksa, ma nüüd liigun edasi. Mu vanemad läksid ka lahku ja minu mõnest see oli nagu väga õige mõte. Kuhu ma tahtsin jõuda, ma mõtlesin, okei, kujutame siin ette 33, aga see on natuke liiga vara. No võibolla siis 43, 53. Mm-hmm. Palju lapsi oma maja mere ääres. Jah. Meri ja loodus mulle väga ei meeldi. Aha. Allergia. Aha, okei. Aga siis koera kask ka ei saa pidada siis, okei. Aga kas siis ikkagi nagu selline... Kas sa mingid, noh... Ma ei taha nüüd siin kuidagi solvata, raadiotöö on kindlasti amet ja saadetes osalemine ja kõik filmides ja nii edasi. Aga sa mingi nagu sellise ameti peale, noh, minult on alati seda küsitud, et kelleks sa suureks saades nagu tahad saada, siia maani küsitakse. Et kas sul mingit sellist unistust ja mingit ametit peale selle ajakirjaniku teemaga? Mul on alati hästi palju unistusi, aga tead, kui ma praegu vaatan lihtsalt oma elule tagasi, vähemalt nendele paaril aastal, kui ma olen olnud töiselt aktiivne, siis kuidagi need õiged pakkumised, mis panevad mul silma särama, on tulnud minuni ise. Ja ma olen liikunud edasi selliste projektide poole, mis panevad siis veel rohkem mul silma särama. Et ühest küljest on tore, kui see projekt jõuab minuni, teisest küljest mul on ka omi mõtteid, mida ma kindlasti nagu 10 aasta perspektiivis teha tahaks, aga ma ei taha seda välja öelda, aga mul kogu aeg käib nagu see mõte peas, et kuidas ma siis raha teenin, kui ma ei olegi enam, ma ei tea, võibolla... Noh, nagu... Pandav. Samas ma ei usu, et ma olen vähem pandav, sellepärast, et ma ei tea, 40 või 50 olen. Inimestele, kas sa tead, mis on inimeste jaoks vähemalt Eestis? Kõige, ma Ameerikas sellist asja ei täheldanud, nagu, aga Soomes ja Eestis on see vanuse teema, et see on kuritegu. Vananemine on kuritegu. Ja see on hästi kummaline, et no, sa tuled seda, kallis laps, sa tuled seda kogem, kui sa saad... 30-selt sa veel nagu ei tunne, 40 saad, siis sa oled nagu... Ja see ei ole isegi, ma ei räägi nüüd nendest kommentaatoritest praegu, ma räägin üldine suhtumine on nagu selline, et meil on see nagu... Ei ole aksepteeritav. Võibolla selle ajal, kui sina saad, siis on juba kõik muutunud. Ja, siis on uus see on jälle kellegi teise probleem minuga, mis on nende isiklik probleem. Mind ei huvita, ma teen täpselt seda, mida ma tahan, millal ma tahan. Kuidas ma tahan, kellega ma tahan. Okay. Päriselt. Ma lihtsalt mõtlesin, et kas sinul kuklas ei tiksu see moment, et kui ma esitan selle küsimu, kelleks sa suurena saada tahad. Et kogu aeg ma mõtleks ikka, et kas ma hakkan ikka teistele inimestele meeldima. Ei. Et kas sul on mingi varuvariant, ütleme niimoodi, et ühel päeval sa noh, see pakend ei ole sama, mis ta täna on. Aga kindlasti ma liigun edasi sellist...
kuidas ma ütlen siis nii-öelda ühiskondlikult võib-olla tähtsamate projektide peale, nagu ma juba praegu olen vaikselt teinud ja see on ainult aasta jooksul olnud, mida ma räägin, et filmid on ju, et osalemised saates, et küll need nagu pakkumised tulevad, küll see vastutus kasvab. Tegelikult on tulemas veel projekte ja igasugu selliseid arutelu kohti praegu on. Et küll kõik tuleb omal ajal ja mul on omad mõtted, mida ma tahaksin ise teha ja luua, aga ma hoiangi siis selle endale. Kas sul võiks näiteks täiesti mingi oma jutu saada olla? Sa oled väga suurepärane vestleja, et nagu väga tark vestleja, et sul võiks täiesti vabalt olla mingi väga selline, aga mitte mingi seksiteemaline, mingi ihihi, ahaha, mingi ikkagi ühiskonna selline valupunkte rohkem nagu... Selle ma ütlen sulle täiesti ausalt, kindlasti võiks, aga ma ütlen praegu, et kui ma analüüsin ise ennast natuke vara, natuke peamel kasvama, natuke peamel kogemusi saama, natuke peamel kuidagi rahunema maha. Selleks, et ma saangi, kui ma kujutan ette, kui mul oleks oma jutu saada, siis see inimene, kes tuleb ja minu kõrvale, tema on kõige tähtsam. Ma tahan, et kõik kuidagi kogu pidu ja pillerkaar käib ümber tema. Hetkel ma ei ole veel selleks valmis, hetkel ma tahan, et kõik käib ümber minu. Et kuidagi siis, kui ongi see nagu pidu ja pillerkaar ümber minu juba piisavalt käinud, siis ma tahan, et... Sa tahad öelda, et inimesed on juba sinuga harjunud, on maha rahunenud, et sa oled olemas, sa oled nähtus, sellest me kõik teame, sellest ei saa üle ka ümber ja siis sa näitad seda teist poolt. Kas kuidas sinu meelest on kumb pool on nagu kergem, et praegu sa näidad ennast sellise ha-ha-ha blondiinina on ju, et kas sest blondiinist nagu järsku selliseks tõsiselt võetamaks minna või on see kukkumine teist moodi... nii-öelda valusam, et kui sa oled kogu aeg tark olnud ja siis plärts kukud ühel päeval, omistad ja oledki, tuleb välja, et sa oled tegelikult täiesti loll. Aga ma ei saa aru, kuidas on nii nagu, kuidas me nii kardinaalselt liigitame mind, et mul olekski nagu siis ainult loll. Ja ongi narri ja tolad ja on siis need targad. Aga ma olen ju alati selles mõttes olnud tark ja tõsiselt võetav ka. Võib-olla lihtsalt ongi, need ei jõuagi. Me ei loe, ma teile löön lahti ja ma ei näe. Ma ei näe seda. Ja nii ongi. Aga sa ei kahetse natukene seda, et võib-olla sa oledki oma aktsiad juba niiku liiga odavalt paisanud turule. Ma ei kahetse ja ma ei tunne seda. Selles mõttes, et ma olen teinud täpselt seda, mis tundus mulle tol hetkel õige. Ja kui ma sinuga ju praegu täna räägin, Täitsa normaalne. Noh, täitsa normaalne inimene. Ma olen hämmastanud, et me nii vähe hihihi ahaha. Ma kujutasin ette, et sellest tuleb rohkem selline hüsteeriline saade, et me nagu viskame ühe teine teisele mingit lollus. Aga ma ei tahagi olla igav ja ma ei taha olla tubli, tark, tõsiselt võetav, rikka mehe, naine, potilill. Ma ei taha olla seda. Siis ma nagu just kuidagi meelega nagu mängin nii vastu sellele, et ma siis nagu hüppan ühe skaala otsast kohe nii robustselt teise skaala otsa. Et siuke siuh, säuh, plirts, plärts. Seda ma tunnengi, et see on kuidagi praegu nagu... haakuuses minu vanusega, et ongi see, et käibki nagu see skaala ühest otsast teise hüppamine, et ma nagu olengi närviäige vaata, et ma ei suuda nagu normaalne olla. Aga sa kujutan ette, et kas sa tulevikus siis, kui sa oledki vanem, siis sa võid ju öelda, et aah, ma olin siis nii noor ja loll. Sul on see võimalus. Vaata, mulle ei ole enam isegi seda võimalust mitte. Nii vana ja loll. See on ju aah. Et sul on nagu see võimalus, et ses mõttes on sul jah, kuidagi nutikamalt need asjad. Et ma olin enne nagu tark ja rahulik ja normaalne ja siis mul käis klõks ära ja... Aga see jälle johtus sellest, et ma märkasin, et ühel hetkel ma ei ole oma elu elanud. Et ma olingi elanud teiste elu, eks ole. Aga sul on vastupidi, sa elad just oma elu ja siis ühel hetkel tuleb see moment võib-olla. Aga okei. Saab näha, kui see kujunemine ongi. Ma arvan, et see on ka põnev ju, et minu jälgijate näha, kuhu suunas ma arenen ja mis saab. Et noh, saab siis näha. Seda ma kardan, et ma ei tahaks kuidagi nagu abielluda ja lapsed saada ja kuidagi nagu täitsa ära vajuda. Kas ta arvad seda, et abiellumine ja laste saamine vajutab su kuhugi nurka või? Ma ei tea. Kas sa selle peale ka mõtled, selle peale minule alati toksitud öeldud, kui ma olingi üsna ilises eas sünnitsin lapse ja siis ronisin veel Playboy kaanele ja tegin igas lollusi samale. Siis küsiti, aga mis, kas sa kujutad ette, et ühel päeval, kui sinu laps hakkab mõistma ja aru saab, milline ema tal on, et kas sul piinlik ei ole? Kohe vastu väide, kui mina olen ema, ma annan eeskuju, ma olen ise avameelne. Vabameelne, analüüsi võimeline. Kuidas saab minu laps siis tulla mingisugune ühiskonna moraali reeglites kinnine inimene?
No. Mul oli toona muuseas hea vastus ja kusjuures ma olin nagu selgelt nägija. Ma tegin need asjad ära, aga ma ütlesin selleks ajaks, kui minu laps saab 20, ühiskond on nii palju muutunud, et lihtsalt naerdakse. See, et sul on paljast ispaistab kuskil, ei eruta absoluutselt mitte kedagi. Ja see nii see tegelikult põhimõtteliselt on läinudki. See on ainus asi, mida ma ei ole muuseas teinud, on see, et ma ei ole ennast võtnud ühegi ajakirja kaanel paljaks ja ka mitte pesusse. Sees ka mitte. Sa räägid kaanest praegu, aga sees? Sees ka mitte. Kõik see ei ole paljas. Pesu väel ka ei ole olnud või? See on oma... Kuidas sul on õnnestunud see? On kutsutud, aga ma olen alati nagu kuidagi... Ma... Raha eest isegi mitte. Ma ei ütle üldse seda, ma ei mõista mitte kellelegi, mitte midagi hukka. Aga ma olen ise kuidagi tundnud, et ma tahan, et nagu see osa minust jääkski siis nagu järsku sul pole midagi näidata. Jah, üks tiss vaatab siia, teine sinna, no siis ei olegi midagi näidata. Varjad midagi. Ei, tead ma kuidagi see osa on see, et siis mul oleks nagu emale otsa vaadates oleks nagu, siis päriselt mul oleks piinlik. Räägib. Vot siis mul oleks piinlik. Kui sa oleksid paljalt mõnes ajakirjas, siis sul oleks piinlik. See on minu nagu, vot minu jaoks jookseb piir siit, aga ma jällegi, ma ei mõista üldse hukka neid, kes seda teevad, aga see on minu isiklik tunnetus kuidagi. Et siis ma ei vaataks oma emale nagu uhkusega nagu kuidagi silma. Ma ei oleks uhke enda. Aga me ju ei räägi siin pornograafiast. Me räägime, et võib ju teha väga ilusi. Oled aga ma teegin midagi endale kuidagi. Okay. Et ma ei taha nagu kuidagi... Avalik olla siis. See oleks nagu kommerts kuidagi, et ma nüüd aitan kellelgi mingit ajakirja müüa. Vot teine asi... Küsi raha. Ega ja, keegi ei ole siin tasuta midagi. Seda teinud. Küll. Aga ainus koht, kus mul võib-olla olekski mõttekoht, oleks see, et keegi ütleks, et ta annetab 10 000 eurot laste turvakeskusele. Vot siis ma võtaks paljaks ennast. Bueno. See on tehtud. 10 000, ma loovutsin, et 100 000. 10 000, aga see on juba sul öeldud. 10 000 pole ärimeestil mitte midagi kokku saada, et sind paljalt. Voila. Aga see ei jää meie vihmaseks kohtumiseks. Varsti me kohtume seal. Varsti me teeme jälle pulli, aga ka see on hea eesmärgi nimel. Ja, et me teeme üsna varsti koos sinuga väga kummalise projekti katsetame. Ja see hakkab toimuma täpselt siin samas Kärbses, kus me praegu oleme. Ja vaatame, mis siis saab. Et siis, ma ei tea, kolm blondi panevad oma... pead kokku ja, ja lasevad suust tulla siis seda, mida nad... Ja me keskendume meestele, täna me keskendume rohkem minule, aga mul on väga palju selliseid olnud suhteid, mis on mind mõjutanud ja sellest kõigest lähemalt, keda huvitab siis tulgu ja kuulaku, sest ma loodan, et me igavalt ei räägi. Palju sul mehi on olnud üldse? Mis mõttes mehi? No paljud, aga sa oled p***inud. Ma tulen seda kindlasti selles vestlusõhtul sinult küsima. Sajaga. Bravo, ma jään sulle kõvasti alla. Aga aitäh teile, et te vaatasite ja kohtumiseni järgmisel hommikusöögil, mis tõotab tulla ka äärmiselt põnev. Tegelikult me ei ole 100 mehe k***inud. Siit tuleb muidu pealkirja. Selle võtame maha. Sobib. Okei, aga head isu. Aitäh ja aitäh kutsumast. Yeah. Cheers.